Tere taas Autonete proovisõitu vaatama. Me täna testime Renault Latitude'i. Autot, mis tegelikult turule jõudis juba 2011. aastal, kuid nüüd on Renault maha saanud uue 2-liitrise diiselmootoriga, mis samasuguse töömahuga agregaatidest on võimsam, kuid samas ökonoomsem. Otse loomulikult tekitab selline kooslus palju uudishimu ja me uurimegi täna, kuidas uue mootoriga Latitude edasi liigub. Selle Renault lipulaeva välimusest rääkides tuleb mainida, et see on üsnagi rahulik, isegi ehk liiga rahulik. Ilmekam on tagumine pool koos oma pikkade välja venitatud tuledega. Eest vaadates kahjuks auto sedavõrd tähelepanu ei ärata. Küll aga väärib märkimist Renault disainerite osavus küljejoone sportlikumaks muutmisel. Tegu on suure sedaaniga, aga visuaalselt on antud sellele selline kupeelik joon, kuid ta näeb välja oluliselt dünaamilisem. Enne majanduskriisi algust räägiti üsna kõva häälega Renault plaanides siseneda premium segmendi autode turule ning Latitude ongi just see mudel, mis sellele sammule eelnema peaks. Tegu on vaieldamatult sõitjale orienteeritud väga mugava autoga, milles kasutatakse mitmeid lahendusi, mida tulevane premium segmendi auto kindlasti sisaldama peaks, aga mis vajaksid enne kasutajate heaks kiitu. Seetõttu on kõik viimistlusmaterjalid siin üsna hoolikalt valitud, isegi need kõva plastikuga kohad on disainitud silmale meeldivaks vaadata. Kõik on siukene harmooniline, rahulik, isegi liiga rahulik. See auto võiks ju olla oluliselt äkilisem, aga ju siis need uued premium segmendi mudelid pidid olema ka hästi väärikad ja rahulikud. Otse loomulikult on Latitude täiesti võtmevaba. Te vajate lihtsalt sellist kaarti oma taskusse. Kui te lähenete, siis ukse lukud avanevad. Istute autosse, vajutate nuppu ja mootor läheb käima. Üks asi, mis Latitude'is kindlasti ära mainimist väärib, on ventilatsioonisüsteem. Siin on võimalik valida mitmete režiimide vahel, kas soovite lihtsalt puhast ioniseeritud õhku või lõhnastatud õhku. Selleks on olemas siin kapslid. Täidate esinduses ära, panete autosse sisse. Saate valida kahe lõhna vahel, kolmes erinevas tugevusastmes. Ja see on selline kohalik alternatiiv teada tuntud lõhnakuusele. Need lõhnad isenesest on päris meeldivad, aga enne topside täitmist nuusutage igaks juhuks ise üle. Üks nüanss, mis mulle veel siin Latitude'is väga meeldib, on see, et pakutakse sellist poolnahk sisu. Ma ise kuulun selle vähemuse hulka, kellele nahast istmed ei meeldi. Need on talvel külmad, suvel palavad, libedad ja igatpidi ebamugavad. Neid on vaja korralikult hooldad, vastasel korral pärast 100 000 kilometrit näevad need juba täiesti kohutavad välja. Tekstiiliga seda probleemi ei ole. Küll aga on selge, et tavaliste tekstiilistmetega autode müük kasutatuna on palju problemaatilisem ja seetõttu ka mina eelistan sellist poolnahk sisu, ehk siis sa istud mugaval istmel, aga nahk on ka just kui olemas. Kui Latitude 2011. aastal välja tuli, siis selle juures oli üks hästi suur puudus. Nimelt see kesktunnel oli täiesti siukene pehme, ujuv ja nagises kohutavalt. Nüüd on asi täitsa hea. See tunnel siin isegi tugevamal kangutamisel ei tee enam mitte mingit häält. Latitude'i tugevaks plussiks on sõidu vaikus ainult kiirendustel. Kostab diiselmootori müra. Bensiinimootorid sellele mudelile üldse ei pakuta, kuid ühtlasel sõidul on müraisolatsioon väga hea ja muudab sõidu tõepoolest hästi mugavaks. Nüüd sellest uuest mootorist rääkides, tegu on siis 2-liitrise diisliga, võimsus 150 hobujõudu ja pöördemomendi maksimum ulatub 340 Nm. Keskmiseks kütusekuluks lubatakse maanteel kõigest 4,4 liitrit 100 km kohta, linnas 5,7 ehk siis keskmiseks kombineeritud tsüklis 4,8 liitrit 100 km kohta. Hinnad algavad ABC Motors siis 27 000 baasmudeli eest ja tipmiste versioonide eest küsitakse 34 000 eurot, ehk siis täiesti mõistlikus hinnaklassis sõiduk.